two, one. Já, gott kvöld kærgestir og verið velkomin í Almenna bikarinn Season 2 umferð 5 þar sem við fáum að fylgjast með atgerum og tröllum keppast á í kvöld. En þeir sem munu vera að kasta í kvöld er ég, Þorsteinn Jón Thorlacius a.k.a. Steinuris og með mér er engin annar en Það er Áin Oddi Unnarsson eða a.k.a. Rottweiler. Og já, og þetta verður ábyggilega frekar jafn leikur þar sem atgerar lendi í öðru sæti í seinasta season á Almenna bikarnum en tröllin hafa verið að koma einstaklega sterk inn núna í þessu seasonu, eru búin að vera stansi gríðarlega vel, tóku hérna á unnu bæðlana í umferð 2-3 minnum mig. Það er ósignandi í þessu móti í season 2 allavega. Búin að standa sig mjög vel seinustu leiki. Vonandi höldum við áfram að sjá þetta ósignandi lið ganga vel þennan leik, vonandi. Þetta verður mjög spennandi að sjá, sko. Ég hlakka mjög mikið til að horfa á þetta og sjá hvernig þetta fer, sko. En já, leikmenn eru bara að gera sig klára. Fyrsta mappu í San sem er control map típa. Og það er þannig að það eru bæði liðin 6-6 keppast 1 punkt og þurfa þau bæði að ná 100% eða þess að annað liðið þarf að ná 100% til þess að vinna 1 stig í þessu mappi. Og liðin eru bara að gera sig klár. Það vantar 1 leikmann hjá tröllum en þetta er bara alltaf að koma hjá þeim. Gefið þeim bara smá tíma. Það vantar trölladrátt. Sögur segir að hann sé á dollunni en er á leiðinni. Þú segja. Þeir atgeðaði að byrja Lucio 1v1 fyrir fyrsta point. Nei. Herri. Þeir eru ready. Þá býðum við bara inn þangað til að við séum búin að velja karakter. Þá býðum við bara að telja inn hverjir eru að spila hvað og svoleiðis. Herri, í atgerðum þá er það Rungi á Ryan, Avi á Dífu, Christian McCree, Aron á May, Snorrs
á Bap og Ottes á Lucio, CMD á Ball, Gálgafest á Dífi, Syndið á Traced, Mundi á Ash, Trölladráp á Sen og Egildaði á Mercy. Megum búast við því að sjá að Mundi við damage bústaðinn. Það að fara hann Mercy Ash kombo sem alveg gríðarlega sterkt, en það var nú nerfað hérna fyrir svolítið síðan, en fyrir stuttið, þannig að hún gerir ekki alveg jafn mikið damage sem hún gerði, en hún samt alveg rosalega viable í damage, á damage skalanum. En sjáum hann að fyrsta fæti og bæði liðin bara að brawla. Maggi komin, Avi komin á punkt. Mekkin dáinn. Atgerar að standa sig gríðarlega vel að halda hópnum saman, ekki mikið að leysast upp í hænugang, en Röngki tók Syndið þarna, Bobbin kemur út. Það myndi okkar búinn að tjartsa upp, en að Bob fekk að snemma í fætinu þar sem að fekk bara frífarma svolítið á Atgera. Já, veggurinn kom bara að snóða. Syndið þetta niður aftur. Sjáum hérna sprengju frá CMD en tekið fljótt niður og gerir ekki mikið gegn þar sem Atgeir fljótur að koma sér burtu frá því. Atgeir hann á að halda punktnum nokkuð örugglega og hann á að halda sér gríðarlega vel á lífi með bæði App frá Lucio eða Otis og Lampa frá Snorrs. Pálspón kemur frá Sindri, hann hittir því miður ekki targetið, hann Krissa. Snorrs tekur Gálgafest, Avi tekur Syndaða. Þá ætlar Atgeir bara að pusha þig, þannig að Cleanup kemur upp. Vindur kemur aftur, Bobbin líka. Hænúni kemur inn. Tekur CMD, Snorrs tekur Bobbin. Sjáum hérna Hænúni gegnum glugga og það er bara eiginlega install-lock á targetin sem lenda fyrir því. Það lenda í sjónlínu hjá með krínum sem hendur því út. Sjáum hérna Tröll ætlar að reyna að taka smá off-angle og fara hérna vinstra meginn og meðan Sindri að trufla í baklínunni. Sindri og CMD. Þá er það tekka í loka fætið. CMD tekur Ottes. Ottes fellur sér CMD fellur niður. Syndið tekur Snorrs. Báðir hílarnir dottir niður hjá Atgeir. Support-orðin koma bæði frá Tröllum. Avi tekur Egildaða, Syndið tekur Aron. Mundi tekur Rukka og Tröll ná punktinum. Glæsilegt fight sem kom þarna frá bæði liðunum. Það var rosalega mikið af últum notum, við sáum akkurat self-destruct hjá Avi til þess að koma Tröllum hans í burtu og reyna kannski að stapula þess, en gekk ekki alveg nógu vel hjá þeim þar sem Tröllin unnu fætinn, en við sjáum hérna beat frá Otis og þeir ætla bara að vera fljótur inn, taka upp Gálgafest og Eilara. Mundi hérna með fjórða eða 15 bobbin í þessum einu leik. Hænúni kemur á Krissa, tekur Munda. Þá er CMD standandi eftir og Tröll alltaf á. Avi tekur CMD. Núna það Tröll bara inn að toucha. Snorrs tekur Eilara. Gálgafest er eina punkt. Tekur Mekkin, Tröll alltaf á. Nær ekki touchunni. Og þá er þetta fyrsta mapp lokið. Já, Atgeir að fá hérna fyrsta point. Fyrsta point í þessari viðröð. En wow, Mundi er búinn að vera að faðma Bobbin bara allan Já, hann leik. er með Bob á færibandi sko, hann er með verksmiðuna bara rétt fyrir aftan sig og er að fá það hérna að afhenda bara hægri vinstri. Hvað var það margir? 4-5? 3? Þetta voru alveg, já, 3-4 einhverju Bobbar sko. Það var mjög vel gert hjá honum. Hann var ekkert að bíða með að nota og sem er svo sem bara allt í lagi út. Hann var að fá damage boost frá Trölladáp. Hann gat þá byggt á upp frekar hratt. Já, CMD fann í Monkey, Mundi fann Widow, Trölladáp faðinn á Önu.
Myndi tekur Ottes. Myndi tekur Snóðs. Bæði supportarnir úti, dáinn. Atgerða þurfa að bakka. En ætlaði það samt ekki að gera það. Lítið út af þess að séu bara að kontesta punktinn. CMD tekur nunga. Og þá var þetta pushið. Aðan tekur mynda. Og Sindri tekur aðan. Þannig að Tröll ná nokkuð örugglega að taka fyrsta punkt eftir þessi 2 pick, þessi 2 mikilvægi pick hjá Munda. Þetta var svona pínu ace up their sleeve hjá Tröllum að Mundi færi yfir á Vitamin það sem hann gríðarlega góður hit scam player. Sem sé hann að Atgeir að pusha inn hægra megin og að brawla, notum henn að það ekki alveg nóg fyrir þá, það sem vera teknir út eiginlega með flott búpp á Ottes. Og hann með 2 pickum. Það leiði mjög sterkir í double bubble-unni. Þannig að ég ekkert hissa að þið pulla þetta út. Og Trölladráp tekur út Aron, ekkert frekar seint svona eftir fæti, það ekki alveg nóg gott fyrir Atgeir að fá svona seint stagger. Missa rosalega mikilvægan tíma sem gæti verið að nota til að fara inn en Aron kominn aftur, búinn að regrúpa og sjáum hérna CMD hoppa inn, spurning hvort hann hendi í primary til að halda það meira lengur úti. Nei, þegar þið taka út Nanomonkey, Einhornið kemur út. Hann Mundi heldur áfram að klikka á hausa og tekur út Ottes. Sjáum hérna Afi D-merkaður. Stóð glæsilegt ult frá CMD. Mjög gott primary hjá honum. Lítið út eins og Atgeir að fara að pusha vinstra megin, eða hægra megin, afsakið. Krissi með pikk á eiginlega og þetta, wow, þetta mapp fer til Tröll. Þeir tóku þetta líka bara nokkuð örugglega, það voru nú ekki mikil dánarflöll hjá Tröllum og spilaði þetta bara gríðarlega vel, það var eins og Atgeir ættu bara ekki sens í þetta mapp. Já, þetta var mjög erfitt hjá þeim, sko. En heyrðu, þá erum við komin í seinasta mappið á þessu mappi. Á Busan? Busan, já, á Busan, myndi ég. CMD ætla að fá það Rhine, gálgafðastið fer á Dífu, Sindri ætla á Doom, gálgafðastið skiptir á seinustu sekundu og fyrir það Sari. Atgerðarkompið ætlar ekki að breytast mjög mikið. Nefnum Aron fór yfir á Mei. Bæði liðin ætla að reyna að fá hérna hægrandið og eru bara að brawla en Mundi tekur úr Snorrs eiginlega bara strax í byrjun. Og Rungi fellur stuttu eftir það sem hann vantaði allt healing. Gat ekki mikið gert en Tröllin eiginlega bara taka þennan fyrsta fæt nokkuð örugglega og Atgeir að þurfa að bakka. Og Tröllin byrja þá að ná fyrstu prosentunum á punktum. Sjáum hérna Sindra sem pullar Doomfistinn, en hann ekki gamalt Doom main. Spilaði það á World Cup. En Doom samt ekkert eitthvað viable pick. Ég meina, Shattir hjá CMD hittir ekki neitt samt sem áður og bæði liða hendur út glugga. En Rungi með hrikalega stór Shattir, nær Eilara og Trölladráp. Mundi einu standandi eftir. Og hann með 2 pick. Atgeir takir það punktinn á móti og það að byrja að tellja plössunum sínar. En Tröll eru næstu komið með 4 ult á meðan Atgeir komið með 2 næstu. Sindri með pikk á Ottes, CMD með pikk á Snóðs og Mundi með Krissa það að tekja Runga og Afi og Aron einu standandi eftir. Tröllin eru að spila gríðarlega vel og eiginlega að ná að skipta upp Atgeirum svolítið svona í þegar fætirinn að byrja og það var rosalega erfitt fyrir
Atgeir að verjast á móti í sem verða að reyna að halda hópinn og hugsa eitt target saman eða reyna að ná sem early picks og byrja að fæta þannig. CMD tekur runga. Fellur. CMD komið með Shatter. Nú sjáum við að tröllin eru komið 4 út. Ég er með Beat, Deadeye, Graf og Shatter á móti Atgeir sem er líka með, þeir eru komið með 5 út. Ég ser með Shatter, Self-Destruct, Deadeye, Blizzard og Beat. Það fara að hægða meginn. CMD verður Shatterðaðið með 2 öðrum. Hænúnir kemur út frá Krissa, næri engum. Myndi tekur Krissa. Myndi með Hænún. Það dróða. Tekur Ottes. Ottes smá klúður í honum og hljópa hana fyrir fram og skjöldin hjá Runga. Við sjáum hann að Blizzard frá Barónu til þess að reyna að ná að stapla á punktinum. Og það er bara trölludrap á CMD. Bara CMD núna sem er eftir til þess að verjast á punktinum og hann fellur stuttu eftir það og Atgeir að taka punktinn. Vá, glæsilegt. Þá er það 4 últi á móti 2. Skulum sjá hvernig tröll spila þetta. Spurning hvort að Atgeir að reyna að nota Window nokkuð snemma. Svo loka á. Gera það. Við sjáum að graf frá tröllum en eru eiginlega ekki neitt viðstaddir þannig get ekki nýtt grafið. Við get ekki nýtt það mjög mikið. Snóði með 2 pikk, eða snóðsmithig. Í þessu fæti. Þið notu bæði supportúltinn hjá Atgeirum. Supportúltinn er enda hjá Tröll. Þá erum við að sjá Window hjá Trölladráp eftir örskum og stund en Sindri notar Doom ulti sitt. Flotti veggur hjá Aronu, nær að loka alveg á Trölladráp frá klukkunum sína þannig að hann nær ekki að nýta nánast neitt. Afi með pekar Sindri og myndi með Aron og CMD með Ottes. Kýttir kemur frá eiginlega. Afi einu sem er standandi eftir. Munið Atgeir að ná touchinu, það er stóra spurningin. Mundi er samt klár með Hænún, Hænún í báðulegum klárt, sjáum hvað nær að nýta það betur, það er 98%-99, það ná rétt svo að snerta fyrir lok og Aron hendir í Blizzard. Við fáum að sjá hérna Hænún frá Munda Myndi með strá! Hænún! En er það nóg til að láta það vinna? Það er kannski ekki nóg, bara gálgafrestur og Trölladráp eftir á punktinu til þess að verjast. Trölladráp fellur fyrir Krissa og Krissi tekur gálgafrest í leiðinni. Vá! Tíminn er að renna út og Atgeir að taka fyrsta mapp. 1-0 fyrir Atgeirum. Æ, sí, spennandi! Sjáum hérna Hænún frá Munda. Er að sníka hérna í bakið eða hliðina á þeim. Sjáum hérna Hænúnið. Þetta var glæsilegt play frá Munda. En ekki nóg til að láta það vinna, sem er mjög sárt að sjá. Og þá er það, maður sjá. Það er tröll sem fá að velja mapp nr. 2, það er það hybrid tegundamappi. Væri nokkuð gaman að sjá Kings Row, þetta við ekki hérna. Þetta er að taka Holly. Höfum ekki mikið séð af því í þessari keppni. Það er oftast eiginlega bara Kings Row. Þá er það bara að taka stöðuna á liðinu og sjá hvort það sé ekki allir að vera klárir, en Allir eru klárir, þá hoppum við bara inn. þá erum við að hoppa inn í mapp nr. 2. Það er 1-0 fyrir Atgeirum eftir gríðarlega jafn fyrsta mapp. Bæðinlega standi sig gríðarlega vel og eru klárlega að standa sig eins og öfri deildarlið.
Herri, þá skulum við fara yfir stöðuna hjá báðum liðunum. Sjá hvaða komp þeir ætla að spila og svoleiðis. Viltu taka tröllu eða ég geta? Ég skal bara byrja á tröllum, en í tröllum þá sjáum við CMD fara Winston, gálgafrestu fyrir á Roadhog, Sindri á Tracer, Mundi á AS, Trölladrápa Ana og Egillara á Lucio. Og í atkvæðum Munki á Line, Avi á Dífu, Krissi á McCree, Anon á May, Snóðs á Bap og Ottes á Lucio. Við sjáum akkurat að Tröll verið að fara þetta double bubble trouble aftur, sem var að virka gríðarlega vel fyrir þá á seinni búntnum, eða seinna undirmappinu í Busan. Auðvitað sterkasta kompið eða? Þetta er líka bara gríðarlega hratt og mobile komp. Gerði það létt fyrir þá að geta hreyft sér hratt gegn mappið og komið sér á staði sem væri kannski ekki hægt með öðrum kompum. Sindri alltaf að trufla í bakgrunni. En þetta er ekki alveg nóg gott hjá CMD, hoppar upp en volar hjá Aroni, verður tekin út. Þeir virðast alltaf að halda sér bara hana uppi og að standa sér gríðarlega vel í því. Það er oftast sem leikmenn vilja gefa oft upp hægrandi eða strax að byrja að skjóta á það, en Atgeir alltaf ekki að gera það, en við sjáum að Sindri að vera að koma sér í bakið á þeim og CMD hoppar inn á saman tíma. Sindri ætla að vinna að testa pointi eitthvað, vinna að láta Avi verða á lókanandunni. Sindri tekur Snóðs og veggirinn kemur frá Snóðs, Krissi tekur Sindra, Bíti kemur frá Ottes. Núna kemur að Krissa. Hann er ekki alveg nógu fljótur að íta á triggerinn og gerir ekki mikið með því, en við sjáum hann að bá frá Munda enn einu sinni og Atgeir eru hægt og rólega að fella einn eftir öðrum. Og það lítið út þessu Tröll með þetta point. Þetta var gríðarlega vel gert hjá Tröllum, fór hana akkurat inn saman. Sindri var akkurat, CMD réttar sagt var að bíða eftir að Sindri var búinn að koma sér í stöðu bakvega og þá gæti CMD að hoppa inn á saman tíma og það bara gert aðeins meiri skada. En við sjáum að Tröll vera að pússa svolítið hart upp þess að reyna að taka smá space frá Atgeirum. Þetta var mjög gott fyrir Tröll að pússa þarna strax upp, þá þið komið með hægandi til að kontesta. Atgeir er að gera góða aðtöðu. Sindri tekur Krissa, Meiústi kemur frá Anon, Mundi tekur Snóðs, Anon tekur Munda, CMD nota Primal, Rúki anti-bit. Sjá hvort þeir ná pikkinn á hann, CMD nær því. Anon tekur CMD, Karina móti Þrem akkur núna, Grafið kemur út. Nær Tvem. Tröllin vinna þetta teamfight og byrja þá að halda áfram að pusha kartinu í 8.2. Tröll ætla bara að halda þessu hægandi. Sindri að trufla Krissa í baklínni. Gálgafrestu tekur út Krissa alveg í baklínu, þótt að Krissi hafi verið bæði með Ottes og Snóðs í kringu sig, en Bob er volar af. Hann tekur Sindra. Veggurinn kemur frá Snóðs. Mundi tekur Baby Diva. Sjáum að Tröll er að koma sér upp á hægrundi að henda Nano Monkey á
Hann tekur úr Snorrs frekar snæmilega og Stórt anti á Otters og Nunga. Þetta báði niður. Krissi með pikki á mynda. Þá er það bara Chris og Avi sem hafa senast til að snerta áður en þau náðu punkt nr. 2. Ná rétt svo að kontesta með 1,39 metra eftir. En Atgeir eru hægtur að koma sér aftur inn í hennan fight. Og sjá hann að fyrsta frá Aroni. Víti frá Eidala til að halda Sindi á lífi. Avi kom með mekkin aftur. Og tröllin á þessu. Takk hann að punkt nr. 2 og Sindri er að valda Atgeirum svolítið vandræðamann í baklínu og er að bara svolítið hart inn á Snorr svo tekur hann út. Sjáum hérna Atgeir þurfa pínu að reyna að regrúppa út. Það er hægt að vera stakkara, það er hægt að vera snowballar svolítið hart á þessum 3. punkt. Algjörlega. Við ætlum að reyna að ná pikkinu á Snorr. Skrafi kemur út, nær 4. Krissi með hænúnið, nær engum myndi. Tekur hann. Díoban kemur frá Avi, nær tröllar á. Veggurinn kemur út, Shattir nær 2. Sindri með pikki á Aron. Sjá hérna helling af últum vera notuð, sjá hérna beat frá Otters, Window frá Snorrs, Hænún frá Krissa og Shattur frá Runga og líka held ég self-destruct frá Avi og þetta voru eiginlega bara nánast öll últum fyrir utan Blizzard hjá Aroni til að stoppa tröllin. Og tröllin eru með Bob og Nano, þannig að spurning hvort það hendi í Nano Monkey aftur. Sindi er okkur búinn að vera samt sér gríðarlega vel í þessum hoppum hjá hann sem er búinn að vera að hoppa í enemy liðið eða í Atgeirana. Nano er kemur á Sindi. Myndi nær Krissa. Aron með Blizzard. Sindi nær Runga. Sindi nær líka með 2 pikk og nær Otters. Avi með pikki á Sindi. Myndi með 2 pikk, Snorrs og Aron. Og trölladráp tekur Avi og þá er það aðeins Krissi sem er standandi eftir. Og þá er fyrst... Við erum með 1 mínútu og 20 sekúndur eftir í tímabankunum sem er bara svona mjög eðlilegur tími til þess að hafa. Ef þú veist það er svona rosalega algengt. Og þá er komin tími á attack hjá Atgeirum. Held ég. Já. Já, heldur betur. Atgeir er að attacka á tröllin. Og þá getum við byrjað að fara að lesa upp teamkampinn í Atgeirum með Rungi á 9, Avi á Dífu, Krissi á McCree, Snorrs á Bap, Otters á Lucio og Aron tekur Hanzo. Og í tröllstað að Sindi á 9, Gálgafðistur á Sari, Sindir á Echo, Myndi á McCree, trölladráp á Bap og Eidal á Lucio. Þannig varstu búinn að lesa upp Snorrs og Otters? Já, ég gerði það, held ég. Já, ég gerði það. Sjáum hérna tröllin er að fara að ræna Saria sem er svona tölvöld rólegra komp en þau voru að runna. Þau eru til svona hálfgert rush komp þar sem þau eru með Lucio speedboostið til vonar að vara. Þau skildi þurfa að rotata eitthvað ákveðið. Við sjáum hérna Atgeir að vera að taka mjög áhugavert rotation, að taka hérna high groundi á móti. Sem er gríðarlega sniðugt hjá þeim. Bæði liðin eru þá núna bara í reysi hver getur gert meira damage á styttri tíma. Sem er að Rungi er að vera svolítið point presence og er að taka punktinn. Avi tekur CMD.
5 á móti 6. Snóðist ykkur mynda. Þetta lítur mjög vel út hjá atgerum. Nú bara spurning hvort ég geta klárað það sem byrja á. Það bara eiginlega gálgafrestur og trölldráp sem eftir hjá tröllum. CMD mættur á rænunum og ætlar að byrja að swinga alla en þeir það bara strax hann kemur inn á punkt og þá það bara eiginlega eftir. Hann fellur stuttu eftir og þá taka atgerar fyrsta punkt og byrja að pusha payloadinu. Þetta var mjög fínt fight hjá báðum liðunum. Þetta var eiginlega bara snilda rotation hjá atgerum að taka þetta bara þarna á hægrandi á móti þeim í staðinn fyrir að vera bara beint main. Já, atgerðar notaði mjög lítið af últum þannig að þið geta notað þið núna. Dívamekkinn tekinn, Krissi nær gálgafesti. CMD aftur kominn í monkinn. Shattir kemur út nær 2. Nei, aðeins svo fljótur á sig og ætlar að fara að tjársa CMD en deyr fyrir það. Sindri kopjar Krissa í baklínu en eiginlega bara tekinn strax út og Krissi notar hænún og tekur út Sindra. Sýnir honum 2 heimuna, segir hann að vera ekki að kopja sig hérna en við sjáum hann að bæðiliðinu ennþá að fæta og CMD hendur í Primal Rage á meðan Snorri í atgerum hendur út í Window. CMD eini standard eftir og fellur niður. Og atgerar vinna þennan fight og halda áfram að pusha kartinu. En tröllin ætti alveg að... Eða með loka fight á second point. Nano Monkey kemur út. Sindri nær Krissa. En ekki nær töðaklega það. Gálgafesti með pikki á Aron. Afi nær CMD, Sindri nær Snorks. Davíð kemur út, nær 2. Rungi og Avi einu standard eftir. Rungi fellur niður og Avi fellur niður. Spurning hvort að það hafi verið óþarfa graf hjá gálgafrest þar sem þetta voru bara tæknir eftir en þeir voru 4 eftir í tröllum til þess að verjast en... Ég myndi ekki segja að það væri óþarfi en gæti alveg verið stærra held ég. Hefði geta beðið betri tíma en sjáum við að CMD caught off guard. Hún stannaði og dreipinn en Avi með self-destruct og nær 2 og munda. Atgerar koma sterkir tilbaka og ætla bara að ná seinna punkt eftir þetta fight. Og taka eiginlega bara team killa og væpa út tröllin. Léleg spán, Streikin kemur út, Aron nær munda. Og atgerarnir eru að taka svolítið space, Norse, Rungi og Avi að pussa svolítið hart upp. Bara hann á high groundurinn sem hann só. Fóta hans í þá. Afi með tekið á Sindra. Glæsilegt skot, Shattir kemur út, nær engum. Bobbin komur út frá munda. CMD við Challenged, Krissi tekur eiginlega. Hænúnir kemur frá Krissa. Nær engum, Rungi með pikki á gálgafrest. Krissi með pikki á CMD, Myndi með pikki á Snorrs. Sindri í baklínni. Otters nær honum. Dreikin kemur út frá Aroni. Nær engum, Krissi með pikki á Munda. Og það að detta í seinasta fight áður en atgerar ná 3. punkt. Það var rosalega mikilvægt að tröllin sé ekki að stagra eða deyja svolítið seint. Það var að reyna að ná einu góðu ríkgrúpi. Og ná því miður ekki og atgerar ná 3. punkt með 2 mínútur og 38 sekundur eftir með alveg heila mínútu og 80 sekundur meira en tröllin náði. Eða tröllin hafa. Initiating match.
Já, mjög vel spilað hjá Atgerum, voru okkar duglegir að taka þetta space sem þeir þurfa til svona að pussa kartið. Það líka mjög snemma og frábært rotation hjá þeim og það algjörlega að skila sér árangri í þessum tíma sem þeir hafa núna eftir. Það eru gríðarlega vel undirbúnir fyrir þetta Hollywood map. Já, algjörlega. Það er búin að vera mjög vel spilað hjá báðum liðunum. En skulum kíkja á compositionin hjá liðunum og í Atgerum þá erum við með Runga á Rein, Avi á Dífu, Krissi á McCree, Aron á litla dvergnum, Torbjörn og Snors á Bapp, Otis á Lucio. Já, og Ítöðall er Sendi á Winston, Gálgafestið á Sadi, Sindri á Tracer, Myndi á Föði, Töðallast á Önnu og Eðlaði á Möðsi. Áhugavert farapik samt hjá Já, mér skrítið að setja Föði ofan í Dífu. En Afi með pikki á Sendi og Aði með pikki á Sindra, en já, hvað segir þið? Þeir eru greinlega detta svolítið í að fara æðið kannski. Hún er búin að vera rosalega mikið spiluð núna í komp allavega síðustu daga. Glæsilegt búpp frá Mynda, nær frem niður. Síðan Myndi með pikki á Ottes. Sendi með pikki á Krissa. 4 á móti 6. Sendi nær Runga, Myndi nær Snóðs. Egillaði og Maggi að slást hver með mesta damageið. En Egillaði tók hann. Þetta var gríðarlega mikilvægt og gott pick hjá tröllum að láta Munda fara yfir á Föru þar sem að Atgerir eru svolítið í því að halda high-groundinu og það er rosalega létt fyrir Munda að bara henda inn húpunni sínu og taka þá af því og reyna að dispersa þá svolítið úr þessu positioni. En Krissi nær pikkinu á Munda en eiginlega er ekki lengi að ressa það. Núna er loka fight en það er mjög mikilvægt að bæðin liði noti allt til þess að stoppa hvorugt. Myndi með stórt balas, nær þeim, Sendi með 2 pikk, nær Runga á Ottes, Avi og líka með mjög stóra self-distarakt og nær 2. Ultin frá báðum línunum voru mjög glæsileg. Þetta getur orðið svolítið hættulega sem tröllin eru núna að ná Graf og Genji Blade. Getur Bara spurning búist hversu vel þeir geta nýtt það. Já, það getur... Líka rosalega mikilvægt að Sindri og Gálgafsistur deyja ekki. Og þessi nanna! Tröllin gleyma sér aðeins í gleðinni og hlaupa á punktnum og það er svona hálfgert sér næn og Atgerir að fá þá núna allavega í því að taka. Mjög leiðinlegt að sjá þetta gerast við sjálfan sig in-game og horfa á þetta gerast. Sérstaklega þeir voru ekki búin að nota Genji Blade hjá Sindra nokkuð, þeir voru bara búin að hendi í grafið, þannig þeir áttu alveg... Áttu alveg séns. Áttu alveg halda áfram með peilandi. Þú voru að fá 2 pikkana á Echo'nu og Avi. Já, náðu líka pikkinu og já, Atgeir náðu líka pikkinu á Egil Aða, þannig að það gæti alveg verið mjög erfitt fyrir Sindra að kannski ná einhvern sláðs bleiti. Það sem hann var ekki með damage boost. En kompinn hjá liðunum, þá er Rungi á Rein, Avi á Dífu, Krissi á McCree, Aron á Hans og Snóðs, á Bapp og Otis á Lucio. Og yfir í tröllum þá erum við CMD á Reinhardt, Gálgafrest á Dífu, Sindri á Echo, Mundi á Ash, Trölladráp á Bapp og Egil Ari á Mercy. Við erum með 2 boostable targets í tröllum, bæði Munda og Sindra. Það er bara spurning hverju frekari, en við sjáum að Mundi virðist hafa í yfirhöndinu og er að fá Mercy boostið. Það er rosalega hættulegt fyrir Sindra að vera án Mercy pockets á móti Krissa sem McCree. En Atgeir er að taka þennan sama rotation. Aðeins með pikka Munda, þessi þessar strax.
syndiði með glæsilegt stikkís á Snows. Það er ekki með pikið á syndi, ég syndi með pikið á Adam, hvernig næði synda það? Hvernig næði eiginlega það? Atgerar gætu samt hugsaðlega að ná þessu ef þeir ná að stabilisa sig aðeins og er hann að fókusa saman targetið, annarkvort Ívuna eða hægrandið hjá Munda og Tröll og Drá. Þannig vilst vera að Atgerar ná fyrsta punkt og eru byrjar að pussa kartinu. Þurfa bara að pussa það einhverja 84 metra sín sem er. Já. Þangað til að réttur komin á hótelið sem er þarna hægra megin. Það er það Pioneer Hotel. Pioneer Hotel. Sem hann nú ger í svolítið opposition en næra bakka sem betur ekki gott að vera pikkaður svona early on. 60 sekundur eftir á klukkunni en CMD að gera svolítið hættulegt og nota Jumpers að komast inn og Chrissy hendur í þetta nær eiginlega og Snows hendur í gluggastuttu eftir það og þá neyðast Tröllin svolítið bara að gefa Atgerum spacið sem þeir þurfa en nú er að verða gríðarlega stutt í Atgerar náu þessu en virðist vera að Tröllin ætla ekki eins og að reyna að rétt svo ná 0,47 metrar eftir við sjáum Dragon frá Aron Koppur frá Sindra Self-destruct hjá Avi Tröllin virðist ná þessu og Atgerar taka þetta map taka mark nr. 2, það er þá 2-0 fyrir Atgerum fáum að sjá hérna að play the game spurning hvort að sé og eiginlega því Mercy maður sér þetta mjög lítið sem hann að Refsið er að Munda hendur í Valk er að heala alla mikið í gangi sjónum damage fyrir stuð Avi og Decatró mikið healing og damage fyrir stuð og því glæsileg og bara sheesh litla healingi maður og þá er það komið á Assault 2CP hjá og Tröllin fá að velja, spurning hvort er hendi Volskæja en það er kannski svolítið favor hjá Anubis búinn að sjá það mjög oft í mótinu já, bæði Anubis og þarna Volskæja ég er ekki, eða það? Volskæja já, flesti leikir sem ég hef verið að kasta núna på síðkast hefur verið Kings Row og Volskæja ég er ekki búinn að sjá það mikið sko það er kannski bara að ég er ekki búinn að hafa nóg mikið að leikjum sko, ég þarf að fara því í gang sko. Þú er kannski bara að opna augun. Já. En já, það er spurning hvort að Atgeir velja attack eða defend. En það væri svolítið svona upset ef að Atgeir myndi taka Tröllin hérna. Þú veist, það var svona underdog, myndi ég halda. En já, Einn er á dollunni, þannig að við bíðum bara róleginn. Já, það er spurning hvort að leikmenni vilja fá break og hendi highlight. Við skulum bara sjá til. Já, viljum taka smá break, sýnist mér. Tökum hérna kannski 5 minna break eða eitthvað. Þá er perfect tími til að sækja sér eitthvað að drekka og borða og eitthvað. Fara á dolluna eða eitthvað, þannig að við á meðan highlightið er En já, við erum ekki með highlight klart en við ætlum að bara gefa okkur hérna 3 mínútna pásu þannig við heyrumst aftur eftir svona cirka 3 mínútur. Og verið velkomin aftur kæri gestir, við erum að fara að hoppa í map nr. 3 Temple of Anubis sem er Assault eða 2CP í miklu uppáldi eða ekki miklu uppáldi hjá rosalega mörgum leikmönnum og spilurum óvart sinnar.
En Já. það er 2-0 fyrir atgerum at the moment í núnu. Spurning hvort að tröllin ætli að láta sigra sig núna á þessum hól eða ætli að reyna að taka eitt mapp og reyna að jafna stöðuna þess. Herri, förum bara yfir teamkompin. Herri, þá Runki á Monkey, Avi á Dífu, Krissi á Tracer, Anon á Ash, wow, Snorðs á Önu og Otis á Möðsví. Og yfir í tröllum þá erum við CMD á hamstrinum eða ball eða wrecking ball, gálgafrestur á Dífa, Sindri á Tracer, Mundi á Bastion, Trölldráp á Sen og Egill Ari á Mercy, eins og skal vera. En ég veit nú eiginlega ekki trúa því að Mundi ætlaði nú að fara á Bastion, að það komið svolítið mikið á óvart, en tröllin skipta hérna yfir í Double Bubble Trouble compositioni sem hefur alveg virkað ágætlega en ekki alveg nógu mikið sem vinna sér inn í þessi stig sem við vanta. Sjáum við að tröllin eru bara fljóta að koma sér inn en Chris er á Tracernum, ætlar að hætta á með Krínum. Bæði liðin með svona nokkuð mobile composition af liðum. Runki á Winston, maður sé það ekki off. Það er kannski að prófa eitthvað nýtt núna. Runki er að vera kort svolítið off guard og er aðeins of lengi en hann má vera og er tekinn út af Sindra. Atgerður þeirra var þá að reyna kannski að stabilisa aðeins og koma sér betur stöðu en Snorri er tekinn út af CMD og Mundi tekur út Krissa. Aron er fljótur og sannlega tekur út CMD en það er samt ekkert að stoppa tröllin frá því að kappa punktinn. Aðan með Bobba á point. Runki næri líka touchinni. Hænúni kemur á Munda. Avi komið í smetti á Munda. Sjáum hérna Nana á Munda sem hvert skot gerir einstaklega mikinn skada og gæti hreinlega bara tekið út af í einu skoti ef hann myndi hitta hann. Mundi með tekið á Avi. Aðan tekur Munda. Runki tekur gangur þess. Það var bara sem sem er eftir. Sindri líka. Sindri ætlaði að reyna að fá eitthvað hitt. Hann tekið á Otis. Það er hálfgert klúður en gríðarlega vel spilað hjá Sindra og sem þýðir bara að tröll geta að pusha bara beint inn. Já, tröllin pussa bara eiginlega nokkuð frítt inn. Sjáum við að Primal hjá Runka, spurning hversu mikinn usla hann getur állið. Avi komið líka til að kontesta. Nota selgistöðar. Nær gálgafrest. Nær gálgafrest. Nano kemur að Runka. Sjáum við að Nano Monkey, Runki. Avi við 2 pick á CMD og eiginlega. Atgerður ná að stabilisa þrátt fyrir tapi á Ottisana í seinasta fight. Tröll eru með 1 á 20 sekundir eftir. En þeir eru alveg með 3 ultis. Já, og þeir þurfa líka bara 16% til að kontesta, til að ná pointinu. Já, eins og sagði, þeir eru með 3 ultis. Sorry. Já, þeir eru með 3 ultis. Eins og enn. Það sé að meina ultis frá báðum liðum en Atgerður virðist koma út á toppnum með þessari ultinotkun. Nú er hann á að ýta tröllum aftur heim í spawn, einu sinni. Tröll með 40 sekundir eftir eiga möguleika á 1 eða 2 fætum eftir. CMD er að reyna að ná smá space fyrir liðið sitt en hann hefur gerð það rosalega hættul með því að nota jump til að komast inn og þá hefur hann nánast enga neitt útgöngu ability til að koma sér út en fær hérna Nano það er Runki sem fær Nano ásakið Runki næði tröll á það Selgistöð kemur þá Avi Bobba á point Báði Bobbarnir komur út
Þá er sko hægt að segja að það kom Bob í bátinn á punktinn. Golgarhestur einn eftir, úr mekk, getur ekki mikið gert. Og Atgeir ná að full holda fyrsta punkt. Atgeir því það bara ná 84%. Við skulum sjá hvernig hvort að þeir geta það. Initiating match. En já, það kom hann á Bob á punkt, tveir Bobbar, Bob í bátinn. Bob í bátinn. Þetta er greinilega ekki dagur tröllsins. Hann er búinn að eiga svolítið erfið með við Atgeirinn og Atgeir er greinilega að sýna að þeir ætli að halda sér inn í þessari keppni og þeir eru ekki washed up. Þeir ætla að reyna fyrir annað sæti aftur, eða jafnvel fyrsta sæti þar sem að böðlar hafa ekkert verið í sigurgöngu heldur, eða svona einræðri sigurgöngu eins og á seinasta sísoni. Við skulum bara fara hérna yfir uppsetningunni hjá liðunum og byrjum hérna yfir í Atgeirum og sjáum hérna Runga á Mongi, Avi á Dífu, Krissi á McCree, Aron á As, Snors eða SNRZ á Ana og Ottes á Mercy. Hefði, og ítöðallega Seti á Winston, Golgarhestur á Dífu, Sindri á Echo, Mundi á Widow, Trölladal á Önu og Íðlaði á Mercy. Sindri með stór stykki, strax komin upp í 28% últjarts. Gæti kannski nýst honum svolítið vel að vera komið mikið últjarts frekar snemma og kannski byggja upp copy. Seti að reyna að komast aðeins í baki og reyna að stuða á. Aron næði Golgarhestur úr Mac, þannig að þeir eru ekki með Dífu. Krissi. Avi tekur út Munda. Þetta gæti verið að fara allt í svölgin fyrir tröllin ef það ná ekki að stabilisa sig. Rosalega mikilvægt. Nanu kemur það Lunga. Sindri með copy á Winston. Krissi næði Seti, Lunga næði Eilaða. Núnið kemur það Krissa. Næði einum. Avi með pikki á Munda. Snóðis með pikki á Sindra. Krissi með pikki á Trölladal. Og það er bara Egillar sem á séns að toucha núna áður en þeir ná punktum. Hann næði því ekki aðeins og fljótur á sér og síðan því að næri að snerta. En er tekin út frekar snögglega og Atgeirar taka mark nr. 3. Það er 3-0 fyrir Atgeirum. Play of the game. Sjáum hérna play of the game hjá Avi. Nær CMD og Eilara. Sindra líka. Hann er ekki með vision á honum en vissi bara að hann væri þar. Og þá er komið í viðlun. Og frá Atgeirum kemur hann Maggi býsti við. Núna var Aron koma. Og frá Tröll þá koma einhver. Eru ekki búin að gefa okkur þær upplýsingar hvernig koma frá þeim? Spurning hvort við fáum hérna einhvern í viðtala. Það væri fínt að fá einhvern úr tröllum. Byrja á þeim og fá síðan sýnist CMD að ætla að koma fyrir Atgeira. Fyrir Atgeira?
Nei, fyrir tröllin ásakið. Þannig skulum hana heyra í honum CMD. Vertu velkomin CMD. Takk fyrir. Hvernig eru þið? Það er smá svona vonsviki en ég meina, þetta gerist. Maður annarkvort vinnur eða lærir, það er bara svoleiðis. Nákvæmlega. Hvernig var, þú veist, hvernig voru þið fyrir leikinn? Voru þið búnir að undirbúa eins og Hollywood? Það kom svolítið óvart að þið völdu Hollywood þar sem Kings Row er eiginlega alltaf pekað. Já, við erum nú ekkert eitthvað, töljum Kings Row ekkert verið eitthvað ákveðið betra mapp og mætti ég að vel segja að Hollywood sé bara verra pikk fyrir andstæðingana, þannig að Já, ég skilji. Við hefðum alveg getað að pikka Kings Row þarna en kannski reyna frekar að ýta á það sem við spilum vel og reyna að góða Hollywood. Já, algjörlega. En hvað var kannski það sem þér fannst svona hefði mátt kannski örlítið vanta upp á eða þú veist, var það bara einhver smá herslumunur eða var það kannski bara svona pínu off dagur hjá Þetta var alveg algjörlega off dagur og líka, þú veist, mér langar eiginlega ekki að gera afsakanir, þeir spiluðu mjög tætt, spiluðu mjög vel og hérna, en við vorum klárlega ekki að spila saman, við vorum ekki að spila vel og þetta var svona vika sem við náðum eiginlega ekki alveg að æfa okkur nógu mikið. Og vorum eiginlega alls ekkert undirbúnir fyrir atgerðan eitt sérstaklega, eins og við höfum kannski verið fyrir önnur lið. Já. Það er náttúrulega búið að vera páskafrí og mikið af fólki út allt í rauninni eins bara að ferðast og hitta fjölskyldufólk og annað slíkt sko. Ég alveg tengi rosalega vel við það sko. En önnur spurning, hver fannst þér vera svona að valda ykkur mestum usla í atgerðum? Svona var svona erfitt að díla við? Það var kannski erfitt að benda á einhvern ákveðna mannesku. Það sem ég fann náttúrulega mest fyrir var bara að Chrissi var að hitta rosalega mikið og support backlineið þeirra dodgeaði okkur rosalega vel. Það var mjög erfitt að forsa ykkur kills á það og Afi var líka mjög góður í að píla fyrir backlineið sitt. Já. Á saman tíma er ungir og spilaði hann líka glæsilega á framlínunni. Ég kannski var ekkert mikið vitni á honum nema bara þessu fá skipti sem við rænuðum. En allt í allt bara mjög vel spilað hjá þeim sko. Það er bara saman sem heild og ég held að það var eiginlega bara það sem ég gerði best. Við spiluðum saman, spiluðum tætt. Já. En ég er alltaf ekki með fleiri spurningar frá mér. Er eitthvað sem þú hefur á þínum huga, Rottvalur? Nei, þú tókst allt út úr kjaftinum mínum sko. Það er ekkert í mínum höndum sko. Það kemur fyrir. En er eitthvað sem þú vilt koma frá þér, CMD? Já, bara til hamingju til aðgerða og við sjáumst í semifinals eða grand finals. Bara vel spilað. Algjörlega. Heyrðu, bara takk hérlega fyrir komuna og gangi ykkur sem allra best í uppkomandi leikjum. Takk fyrir kastið, boys. Ekki mál. Takk fyrir. En við ætlum þá að fá Runga og Aron. Við ætlum að taka hérna Double Trouble. Góða kvöldið. Jæja. Verið velkomnir, Rungi og Aron og innilega til hamingju með sigurinn á móti Tröllum 3-0. Það er alveg gríðarlega vel gert og kom okkur pínu á óvart ef ég var alveg hinskilinn. Já, takk fyrir það. Takk fyrir það. Hvernig eru þið eftir leikinn? Mjög góðir. Við vorum mjög glaðir að vinna annan leik. Já, ég get bara rétt búist við því að það sé svolítið hátt uppi núna að hafa unnið Tröllin. Getur verið mjög ánægðir með það. Voru líka að spila alveg gríðarlega vel með gríðarlega flott svona compositions og rotations sem þið voru að taka á sumum möppum. Já, við erum búin að vera að æfa mjög mikið sko, núna undanfarið. Já, algjörlega og það er líka, það sést alveg sko. Já, sorry, hvað? Nei, þið megi kláraði þið voru með eitthvað. Nei. Ég ætlaði bara að segja að við erum mjög glæðir að því að hafa vunnið 3-0 því að þú veist, byrjunin hjá okkur í deildinni var ekki góð og það var svona mikilvægt upp á það að gera, upp á svona stemningin. Já, var það líka bara pínu móraling kannski? Já, ég meint líka búinn að fá nýjan leikmann og þetta var svona... Já, það er annars Snors eða ekki? Jú, Snorri. Hvað er bara stutt síðan hann kom til ykkar í Eldgera? Það eru komnar... 2 vikur eða eitthvað. Já, 1,5 að 2 vikur. Þessi leikur á móti Hreðjum eru leikirnir sem hann er búinn að spila fyrir okkur.
og hann hefur bara náð að fetja sig nokkuð vel á milli ykkar. Já. Já, mjög svo. Mjög svo. Hann Mjög var glaður eiginlega að svona fylgja. the missing piece. Já. Já, the missing piece fyrir málverkið sem vantaði. Já. Já. Púsluspilið réttur sagt. En út af því eru nú tveir, þá getið það verið með tvöfalt brain power. Hver fannst ykkur vera svona, valdi ykkur mestum usla í tröllunum? Ég held að fyrir mitt leita að hljóta að vera CMD, en náttúrulega svona lay-upið þeirra var að, þú veist, kannski svolítið pocketa hann og Fá Kofi þetta Nano Nana og- Monkey og... já, og bubbla hann og þannig. En það var alveg tíma effort, en hann var kannski svona mest sem við vorum í vinsinu með, held ég. Eða finnst það ekki raunar? Jú. Sindri var náttúrulega líka alveg góður, sko. Þú voru náttúrulega bara allir mjög góðir. Algjörlega. Ég er svo sem ekki með neina fleiri spurningar frá mér, en það er spurning hvort að hann Þráinn, sem er kannski 1 af 2, eða minnst okkar Hefði. allavega. Já, ég meina núna. Hefði, það er mér varst mjög skrítið að sjá þig vera Monkey á Núbis. Mig? Ertu búinn að, já, þig. Þú búinn Já. að vera eitthvað að æfa það, eða? Já, ég er búinn að vera stunda Monkey núna undanfarið, sko. Að einhverju leiti, sko. Stunda Monkey undanfallið. Ok. Hann er í Monkey True. Hann er svona... Hann er situational hjá okkur, sko. Já, hann virkar mjög betur sem mappum fyrir okkur. Ekki þitt go-to pick, samt, eða? Nei, ég myndi kannski ekki segja það, sko, en... En En ég get hann er alveg samt- spila, en ef, þú veist, ef ég þarf þau, sko. Já, ég skilji. Hann er go-to pick á sumum mappum. Já, já. Já, ég fatt það. Já, þetta var bara eina spurningi sem ég var með. Mjög góð spurning. Mögnuð spurning, verður spurning, en þarna sögur segja samt að þú er að vera upp í bústað núna, Ronki. Hvað gerðist? Ég er upp í bústað, sko. Hann er upp í bústað. Hvað fattur það? Já, ég er bara með laptopinn og... Spila controller. Logic. Já. PlayStation 4. En já, ég held að sé allavega þá ekki fleiri spurningar frá okkur, en er eitthvað svona sem þið viljið koma frá ykkur? Nei, bara, þú veist, takk fyrir að kasta leiknum og... Já. Já, takk hérlega fyrir að kasta hann. Áttu nokkuð að vera að kasta leiknum? Ég er ekki alveg viss með það, sko. Þetta var svona pínu snögg, Skyndiákvörðun svolítið. Já. skyndiákvörðun í dag, en ég meina það er alltaf fólk sem vill kasta, sko. Það er alltaf nóg til að kasturum, sko. Ég er með mitt mjög þakkláttur fyrir það. Það er meiri spennað að spila leikinn þegar maður veit að allavega ykkur að horfa. Já, það er alveg magnað, sko. En já. Algjörlega. Heyrðu, þá held ég að verði ekki meira í bili. Við viljum bara þakka ykkur kærlega fyrir komuna og takk kærlega fyrir leikinn. Þetta var alveg magnað að horfa á. Já, Skemmtilegu leikur. Takk fyrir mig. Takk fyrir. Bara gleðilega páska. Hefði, já. Sömuleiðis. En já, Hefði, já. Þá er klukkan að slá yfir 9 mínútur, nei, 15 mínútur yfir 9 að kvöldi tils. Vilt þú segja eitthvað að loka áðum, Steini? nei, það er í rauninni bara átröð. Það er bara, við viljum þakka öllum sem voru að horfa á okkur í kvöld hérna á Overwatch Ísland Twitch channelinu og viljum alltaf minnast á CommunityNet sem er alla laugardaga klukkan 8 eða fer eftir leikjum þegar það verið að sína leiki hérna á Twitch channelinu. En svo náttúrulega, það gæti verið að verða einhverju leikir sýndir á morgun. Það er ekki alveg staðfest, en það er svona öllum líkindum að verði kannski eitthvað. Það er náttúrulega páskar og svona og fólk er mikið að ferðast og hitta fjölskylduvini og svona. En það er alltaf ekki meira frá okkur, við segjum bara gleðilega páska og í kvöld voru kastirarnir, ég, Þorsteinn Jón Thorlacius, a.k.a. Steinarus og engin annar en... Já, lottalið, en ég var búinn að lofa 2 hlutum. Það var að sjáta þetta Elo XI og hann Eyjó / Daddy Björn. Ég var búinn að lofa þeim að sjáta út næst þegar ég kasta. Þannig að þeir fá sjáta frá mín til þeirra. En annars þakka ég fyrir mig og aftur ég heiti Lottalið eða a.k.a. Þráinn Orri Unnarsson, eða öfugt. Já, takk fyrir okkur og hafið það gott og gleðilega páska.